Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Let's Speak Turkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı konularla sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün 100. bölümü çekiyorum. Yani bir nevi dalya diyebiliriz. Şimdi sizleri biraz eski tarihlere götürmek istiyorum. Tam olarak 20. yüzyılın başlarıydı. Koca bir imparatorluk 100 yıllık ihtişamını kaybetmiş, yolsuzlukla, savaşlarla, dış müdahalelerle parçalanmanın eşiğine gelmişti. Osmanlı toprakları işgal altındaydı. Halk yorgun, umutlar tükenmişti. Tam da böyle bir dönemde Anadolu'nun sessizliğinde biri vardı. Henüz adı halk arasında pek bilinmeyen fakat ileride bir ulusun kaderini değiştirecek olan bir subay. Mustafa Kemal. O sadece savaş meydanlarında değil, düşünce dünyasında da bağımsızlık için savaşan bir liderdi. Tarih sahnesine çıkışı sadece bir askerin yükselişi değil, bir milletin küllerinden yeniden doğuşuydu. İşte bu bölümde Atatürk'ün nasıl bir enkazın içinden doğduğunu ve nasıl bir lider haline geldiğini konuşacağız. Hazırsanız ve yerlerinizi aldıysanız bu heyecan verici bölüme başlayalım isterseniz. Mustafa Kemal 1881 yılında o dönem Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı olan Selanik'te dünyaya geldi. Annesi Zübeyde Hanım dindar ve geleneklerine bağlı bir kadındı. Babası Ali Rıza Efendi ise daha açık fikirli, çağdaş eğitimden yana biriydi. Bu iki farklı eğilim Mustafa Kemal'in karakterinde derin izler bırakacaktı. İlk öğrenimini Şemsi Efendi Mektebi'nde aldı. Bu okul çağdaş yöntemlerle eğitim veren nadir kurumlardandı. Daha sonra askeri okula yöneldi. Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi derken Harp Okulu'na ve ardından Harp Akademisi'ne kadar uzanan eğitim hayatı boyunca disiplini, çalışkanlığı ve keskin zekasıyla dikkat çekti. Atatürk'ün yıldızı Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda parlamaya başladı. Ancak asıl ününü Çanakkale cephesinde kazandı. 1915'te Gelibolu'da düşman kuvvetlerine karşı gösterdiği üstün başarı savaşın seyrini değiştirdi. Bu cephede söylediği şu söz tarihe geçti. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. İngiliz ve Fransızlar geri püskürtüldü ve Mustafa Kemal Türk milletinin gözünde bir kahraman oldu. 1918'de Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. 1918'de savaş sona erdiğinde Osmanlı İmparatorluğu fiilen çökmüştü. Nüfusun yaklaşık %1,5'u olan yüz binlerce asker hayatını kaybetti. Üstelik savaşı kazanan İngiltere, Fransa ve İtalya gibi ülkeler Osmanlı topraklarını paylaşmak için harekete geçti. 1920'de imzalanan Sevr Anlaşması'yla imparatorluğun büyük bölümü yabancı devletlere bırakıldı. Yunanistan Batı Anadolu'yu işgal etti. İtalya güneyde yer aldı. İngilizler Mezopotamya ve Filistin'e, Fransızlar ise Suriye ve Lübnan'a el koydu. Hatta İstanbul bile işgal edildi.
Mustafa Kemal bu karanlık günlerde umudu temsil eden bir lider olarak öne çıktı. 1919'da Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkan Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın kıvılcımını ateşledi. Amasya, Erzurum ve Sivas kongreleriyle halkı örgütledi. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu ve Ankara direnişin merkezi oldu. 1922'de düşman Anadolu'dan tamamen çıkarıldı. 29 Ekim 1923'te ise Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi ve Atatürk bu yeni devletin ilk cumhurbaşkanı oldu. Atatürk sadece bir savaş lideri değil, aynı zamanda büyük bir de devrimciydi. Cumhuriyetin ilanından sonra hızlı ve köklü değişimler başlattı. Harf devrimiyle Arap alfabesi bırakıldı. Latin harfleri benimsendi. Amaç okuma yazmayı kolaylaştırmak ve halkla devlet arasındaki bağı güçlendirmekti. Mevcut alfabe birçok kişinin okumakta ve yazmakta zorlandığı bir alfabeydi. Ülkede okur-yazarlık oranının artmasını istiyordu ve dili basitleştirerek daha fazla insan okuyup yazabileceğine inanıyordu. Sonuçta modern bir ulusun modern ve erişilebilir bir dile ihtiyacı vardı. Ve bu nedenle 1928'de Latin alfabesine tamamen geçilmesini emretti. Bir gecede olağanüstü bir hareketle kitaplar, gazeteler ve sokak tabelaları yeniden yazılmak zorunda kaldı. Mustafa Kemal'in kendisi şehir şehir dolaşarak insanlara yeni yazının nasıl kullanılacağını öğretti. Başkanın elinde tebeşirle kara tahtanın önünde durup yeni yazı stilini gösterirken çekilmiş fotoğrafları bile var. Ayrıca kadın hakları konusunda devrim niteliğinde adımlar atıldı. Kadınlara 1930'da belediye, 1934'te genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkı tanındı. Laiklik ilkesiyle din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Kıyafet devrimi, takvim saat değişikliği, medeni kanun gibi pek çok alanda Avrupa modeli benimsendi. Atatürk'ün en çok önem verdiği alanların başında eğitim geliyordu. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözü, onun bilim ve akla dayalı toplum vizyonunu özetler aslında. Köy enstitüleri, halk evleri, yeni üniversiteler, Türk Dil ve Tarih kurumları onun bu vizyonunun somut yansımalarıydı. Atatürk dış politikada da akılcı ve barışçıl bir yol izledi. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimsedi. Türkiye'nin sınırlarını tanımladı. Komşularla iyi ilişkiler kurdu ve savaş sonrası yorgun bir ulusu yeniden ayağa kaldırdı. Tarihler 10 Kasım 1938'i gösterdiğinde İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. O tarihten sonra her sene Atatürk'ün öldüğü 10 Kasım sabahı saat tam 9.05'te tüm Türkiye durur adeta. Sokaklarda siren sesleri duyulur. Bir dakikalık saygı duruşunda bulunmak için örneğin otobüsler yolun ortasında durur. İşçiler fabrikalarda aletlerini bırakır ve hatta televizyonlarda örneğin sohbet programı esnasında sunucular saygı için başlarını önüne eğer. Atatürk'ün ardında bıraktığı miras yalnızca bir ulusun değil, insanlığın da ortak değeridir. Bugün Atatürk'ü yalnızca bir tarih figürü olarak değil, bağımsızlık, akıl, bilim ve eşitlik kavramlarının simgesi olarak hatırlıyoruz. İşte şimdi bölüm hakkındaki görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 100 civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 16 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana
Destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak da bir tebessüme neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.